Kissaatigigaluarpara amerlanerussasut. Nunatsinni erniartortarfiit tallimaasut marluinnanngornissaannik peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup innersuussuteqarnera Naalakkersuisoqatigiit partiivisa akerlilerpaat. Illuatungiliuttulli ataatsimiititaliarsuaq tusarnaarusuppaat. Piviusorsiortumik misissuineruvoq tamakkiisumik, taannalu tusaaniartariaqarparput. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput. Allamik aallarniuteqassalluta Qanorooq tallimanngornermi maajip 26-anni aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qarasaasialerinermik sungiussisimasuulluni NemKontotaarnissaq ajornaatsunnguusoq Grønlandsbankimi atuisut ilaat ullumi naapitarput oqarpoq. Qarasaasialerillaqqissuunanili taamaassimanngimmata banki ulluni kingullerni inugasaarsimaqisoq Grønlandsbankip Qaqortumi immikkoortortaani pisortaq oqarpoq. Taassuma aamma qanoq NemKontotaarsinnaanersugut ilitsersuutissavaatigut. Suleqaterit ilagiit maanga. Grønlandsbankimi atuisut ilaata NemKontotaarniarnini iluatsissimavaa. Netbankikkut angerlarsimaffinni iluarsilaaginnarpara. Pisariitsunnguunerarpaalu. Ajornaatsunnguuvoq sungiusimallugu tamakkununnga tunngasut. Grønlandsbankip Qaqortumi immikkoortortaani pisortaq Aminnguaq Knudsen NemKontomik ulluni kingullerni ulapputeqarpoq. Ulapputigeqaarput, kujataata tamaat Nanortalik, Qaqortoq, Narsaq, immaqa Kommune Kujalleq tamaat sullitagut NemKontotaarusullutik amerlasoorujussuusaaffiginnipput. BankNGL. NemKontoqanngitsut pisaarnissaat neriuutigaa. Neriuppunga NemKontotaartissat immaqa NemKontoqartissapinngitsoornatik, uku immaqa utoqqalinersiallit. Allanillu pisortaninngaanniit aningaasanik pissarsisartut 1. juni nallertinnagu NemKontotaarsimanissaat neriunnarpoq. Taamaateqanngippat ila aningaasarsiassaat ikinngitsoorsinnaammata. NemKonto tassaavoq pisortanit aningaasanit pissarsisartut assersuutigalugu ikiorsiissutinik, ilinniagaqarnersiutinik, utoqqalinersiutinik akileraarutillu sippuutaanik pissarsiassallit aningaasanik pissarsinerminni konto atortagassatut toqqagaat. NemKontotaarniaraanni arlalinnik periarfissaqarnerarpaa. Neriuppunga nittartakkatsinni ilitsersuut atorluarneqarsinnaassasoq. Taavalu aamma taanna NemKonto imaateqanngikkaanni, MitID-qanngikkaanni aningaaserivimmut saaffiginnittoqarsinnaavoq, immersugassamik peqarpugut. NemKontotaarniarluni immersugassaq. Angerlarsimaffimmi qarasaasiaqaraanni nammineerluni qanoq NemKontotaartoqarsinnaanersoq Aminnguaq Knudsenip ilitsersuutilaassavaatigut. Aningaaseriviit nittartagaa BankNGL, netbanki iserfigineqassooq, taava inuinnaat. Taava taanna tooraanni nuisarpoq MitID-mut ilisarnaat immersugassaq. Taanna iserfigeriarlugu. Taava atuisutut normu. Immaqa atuisutut ilisarnaatit allassavat. Taava iserivit saamiata tungaani kontot tuusavat. Iserfigigaanni nuissooq aaqqissornera. Aaqqissornera tooraanni taava pingajuattut tuugassaq ima isikkuli nuissooq. Taava NemKontoritsikkusutat konto. Tassa nalinginnaasumik lønkonto tassa toqqarneqassooq. Uani NemKonto. Tassa taamak NemKontotaartoqarsinnaavoq. Ja, tassa. Tuugassaqangaatsiarmallu atuisup sungiussisimalluartup nalorsartut paasilluarsinnaanerarpai. Soorunami sungiussimanagu ajornakusuulaartigigami. Sungiussimagaanni kisianni ajornanngitsuaraalluni. Innuttaasut NemKontotaarsimanngitsut pisortanit aningaasanik pissarsiassaqartut pissarsinngitsoorneranni kinguneqarsinnaavoq. NemKontotaarnissamulli killigititaq qaqugu sanersoq suli aalajangerneqanngitsoq digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfiup pisortaata Katrine Hjelholt Nathanielsenip KNR-imut ullumi oqaatigaa. Nunanut allanut ministerip Lars Løkke Rasmussenip partiiatalu Moderatit attaveqatigiinnermut pisortartaavat Folketingimi ilaasortap Aaja Chemnitzip appiuppaa. Attaveqatigiinnermummi pisortanngortoq Ulla Østergaard Inatsisartuni 2021-mi qinersinngitsiarnitsinni Múte Bourup Egede pillugu eqqunngitsumik nutaarsiasseereerluni nutaarsiassaqartitsivimmi TV2-mi aaqqissuisuunerujunnaarpoq. Taassumalu attaveqatigiinnermut pisortatut Moderatini atorfinitsinneqarnera isorigini Aaja Chemnitz aviisimut B.T.-mut oqarpoq. Politikkikkut sianiilliornerujussuuvoq. Danmarkip nunattalu aallartitaqarnikkut suleqatigiinnerat paasisimasaqarfigisariaqarpoq. Aaja Chemnitz B.T.-mut taama oqarpoq. Polar Seafoodip piginnittua pisortaalu Miki Jonas Brøns nunatsinni Ruslandimut 2020-mili konsuliulerpoq. Maannali nunatsinni suliffeqarfiit namminersortut anginerpaartaani piginnittoq konsuliujunnaarniarluni aalajangerpoq. Ekstra Bladet ippassaq taama allaaserisaqarpoq. Miki Jonas Brønsip konsuliujunnaarneranut nutaarsiassaq sisamanngornermi Siulersuisut siulittaasuata Michael Penzerip Ekstra Blademut mailikkut allagaqarnerani saqqummiunneqarpoq. Aalajangiineq tamanna piffissami sivisuumi eqqarsaatigineqarsimavoq. Tamannalu Polar Seafood Greenlandimi kinguaariit nikinnerisa ilaanni 2023-mi aprilimi naammassineqarpoq. Tassa Miki Jonas Brønsip Bent Friisillu Polar Seafood Greenland akisussaaffigilerpaat. Penzer Ekstra Blademut taama allappoq. Juno Berthelsen Folketingimut qinersinermi kingullermi Naleraq-sinnerlugu qinigassanngortittoq Naleqqap Nuummi immikkoortortaqarfiani siulittaasunngorpoq. Tamanna Naleqqap Nuummi immikkoortortaqarfiata immikkut ataatsimeersuarnerani majip 24-ani pisumi pivoq. Siulersuisuni ilaasortanngortut assimi uani takuneqarsinnaapput. Taava ingerlaqqitsigata erseqqissaassuteqalaassaagut. Umiarsuartigut takornariartitsinermik suliaqartut innersuussutaat pillugit ippassaq ilanngutassiaqarpugut. Tassani oqaatigaarput Visit Greenland iliuusissanik arlalinnik siunnersuuteqartoq. Visit Greenlandilli siunnersuutit suliarinngilai, umiarsuarniliuna takornariartaatinik suliaqartut innersuussutigisaat. Visit Greenlandip saqqummiukkai. Taakkuli Visit Greenlandimit tapersersorneqartut suliffeqarfiup erseqqissaatigaa. Peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaa una sammeqqissavarput. Erniartortarfiit maanna tallimaasut marluinnanngornissaat tassani innersuussutigineqartunut ilaavoq. Innersuussutigineqartorli naalakkersuisooqatigiit partiivinit akerlerineqarpoq. Erniartortarfiit nunatsinni isorartuumi marluinnanngornissaat siunniunneqassappat Siumut Inuit Ataqatigiillu akerliupput. Isumaqarpugut taanna siunertaq torrallataanngitsoq. Kissaatigigaluarpara amerlanerussasut. Naalakkersuisooqatigiit partiivi taama isummerput. Erniartortarfiit maanna tallimaapput. Tassa Ilulissani, Sisimiuni, Nuummi, Qaqortumi Tasiilamilu erniartortoqarsinnaavoq. Taakkulu marluinnanngortinneqassasut peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup innersuussutigaa. Qaqortumi ernisarfik pilattaasartussaaleqineq peqqutigalugu siorna matugallarneqarpoq. Ammaqqikkaluariarlunilu matoqqikkallarneqarluni. Aasianni Maniitsumilu assingusumik aamma pisoqarnikuuvoq. Illoqarfinnimi taakkunani erniartortarneq unitsikkallarneqariarluni ammaanneqaqqinnikuunngilaq. Erniartortarfiillu marluinnanngortinneqarnissaannik innersuussineq Atassummiit ilalerneqarpoq. Piviusorsiortumik misissuineruvoq tamakkiisumik, taannalu tusaaniartariaqarparput. Peqqinnissaqarfiup aningaasanut inatsimmi atuiffiunerpaanera maluginiaqquaa. Peqqinnissaqarfimmummi ukioq manna 1,7 milliard koruunit immikkoortinneqarput. Aningaasallu taakkua naammannginnerannik oqallittoqartareersorlu erniartortarfinnik ikilisaanissamik innersuussut malinneqassasoq Atassummiit isumaqarput. Suliassaqarsimavugut taava aaqqiiviginissaanut aningaasat amigartut ukiut tamaasa taamani inissinneqartartut. Taamaatsillugit allatut ajornaqaaq innersuussutaat tassa taamani oqariartorpoq piviusorsiortumik misissuineruvoq tamakkiisumik taannalu tusaaniartariaqarparput. Naalakkersuisoqatigiit partiivi uterfigeriarutsigit. Taakku illoqarfinni ikinnerusunut erniartortoqarsinnaalissappat tulluartinngilaat. Tassa isumaqarpunga Inuit Ataqatigiinninngaanniit naartusoq, Juumuminngaanniit naartunermini misissorneqartuaannassasoq, siunnersorneqartassasoq, ilitsersorneqartassasoq, taamaammat sapinngisamik allamulluunniit erniartussagaluaruni Juumooqartarnissaa taanna sapinngisamik angorusuttorujussuugaluarparput. Tassa periarfissaasariaqarpoq nunatsinni tamani amerlanerpaani ernisinnaaneq nuna qimannagu, illoqarfik qimannagu. Taanna pingaartitorujussuuarput. Aamma anguniartariaqarpoq tamakkiisumik. Nunatsinni 2021-mi 766 inunngorput, taakkua affangajai illoqarfitsik nunaqarfitsilluunniit qimallugu inunngorsimasut nunatsinni nakorsaaneqarfiup kisitsisaataani erserpoq. Nunani allanit maanna nutaarsiassiissaagut. Rumæniami ilinniartitsisut akerliussutsimik takutitsisut takusaqarfigissavagut. Siullermilli Ukrainemi sorsunnermi tiguakkat iperagaasut pillugit takusaqaqqaassaagut. Ukrainep illoqarfiani sakkortuumik sorsuffiusumi Bakhmutimi sorsunnermi tiguakkat katillugit 106 iperagaapput. Tamannalu russinut paarlaaqatigiinnikkut pisoq Ukrainemi præsidentimut ikiorti Andriy Yermak oqartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Sakkutuut naalagaat arfineq-pingasut sakkutuullu 98 Bakhmutimi sorsoqataasut iperagaapput. Ukrainep præsidentiata Volodymyr Zelenskyp hunnorujut sinnerlugit sorsunnermi tiguakkanik angerlaassinermut akisussaasut sisamanngornermi qujaffigai. Сьогодні є черговий позитивний результат у нашої команди. Paarlaaqatigiinnissamut isumaqatiginninniarnernut akisussaasugut inerneqarluartunik suliaqarlutik ullumikkut naammassinnipput. Sakkutuujutigummi Bakhmutimi sorsoqataasut russininngaanniit tigusaasimasut 106 utertippagut. Pineqartut pillugit paasissutissaateqarnikuusimannginnerput erseqqissaatigerusuppara. Taakkumi maqaasineqartutut inissinneqarnikuugaluarput. Nassaarivagulli. 98 солдат и сержантів. Дякую всім. Rumæniami ilinniartitsisut tuusintilikkaat akerliussutsimik takutitsipput. Taakku Rumæniap illoqarfiisa pingaarnersaani Bukarestimi naalakkersuisoqarfiup qullersaqarfiata saavani katersuuteriarlutik Inatsisartoqarfinnut ingerlaaqatigiipput. Ilinniartitsisut akissarsiaqarnerunissartik piumasaraat suliffeqarfimminnilu atugarissaarnerunissartik piumasaralugu. Daniela Pacurarilu ilinniarnertuunngorniarfimmi fysikkimi ilinniartitsisuusoq misilittagaqarluartuusorlu akerliussutsimik takutitseqataavoq. Taanna qaammammut 6463 koruunit missaanni isertitaqarpoq. Isertitanilu annikigigaluarlugit nammineerluni iluanaartutut misigivoq. Ilinniartitsisummi allat ineqarnermut qaammammut akiliutigisartakkaminnut ilaatigut akissaqanngitsoortartut oqaatigaa. Am o vechime în învățământ de 31 de ani și un salariu. Ilinniartitaanerup iluani ukiuni 31-ni misilittagaqarpunga. Ajukkunnartunillu akissarsiaqarlunga. Ilinniartitsisut peqatigiiffianni saniatigut aamma siulittaasuuvunga. Ilinniartitsisut inuusuttut sinniisuuffigalugit. Taakkulu ajornartorsiuteqarnerupput. Uanniillu sanilliullugit maanna pisariaqartitsinerullutik. Vom obține drepturile. Rumæniami ilinniartitsisut inulerisullu nunap oqaluttuarisaanerani sisamassaannik suliumajunnaarput. Kingullermi ukiut 18-it matuma siorna suliumajunnaartoqarluni. Ilinniartitsisut illoqarfinni allani sisamanngornermi aamma ingerlaaqatigeerrapput. Societatea, dacă nu e atitudine, nu. Taamaaliunngikkaluarutta inuiaqatigiinniit paasineqarsimassanngikkaluarpugut, sulinerpullu aamma tunniuttakkagut akilerneqarnaviarnatik. inuimmi siunissami naatsorsuutigisassagut ilinniartitaraagut suliffeqarfinni ilanngutivittussat inuiaqatigiinni peqataalertussat atuartuunngorsaavugut. Despre asta este vorba, oamenii nu au înțeles și ne disprețuiesc pentru că Nuuk Kulturikkut ulluni makkunani pikialaarfiuleruttorpoq. Nipilersornikkut isiginnaartitsinikkut eqqumiitsulianik saqqummersitsinikkut allatigullu Nuuk Nordisk Kulturfestival 2023-mik taaguusikkami ulluni makkunani pikialaartitsipput. Saqqummersitsisut ilagaat atisaliornermi kulturi atorlugu oqariartuuteqarneq. Nuuk Nordisk Kulturfestivalimi ataasioqatigiinneq qulequtarineqartoq Nuummi kulturikkut ulluni makkunani pikialaartitsileruttorpoq. Island language. Pikialaartitsiffiit ilaanni naapitassaapput atisaliornermi kulturi atorlugu oqariartuuteqartut. Anne-Sofia Kallok, Sverigep avannarpasissuaneersup atisaliani atorlugit qalipaatit allallu atorlugit kinaassutsiminik oqariartuuteqarnini nassuiaatigaa. So for example, if you look at me, you can tell that I'm from Jokkmokk. Sverigep saameqarfiannit Jokkmokkimeersuusunga atisakka takuinnarlugit takuneqarsinnaavoq. Qalipaatit qanoq tulleriiaarneqarneri aallaavigalugit saamit nunaqarfiini sorlermeernersutit takuneqarsinnaasarpoq. Katisimanersutit, oqaluffimmi ilaasortaanersutit ilaqutariinniillu kikkunnit kingoqqisuunersutit aamma takuneqarsinnaavoq. Maria Carlsen Norgep avannarpasissuaneersuuvoq, Tromsømili ullumikkut najugaqarluni. Uku assuutigisartakkatik kinaassutsiminnik oqaluttuartuusut nassuiaatigaa. Kisitsisilli atorlugit oqariartuutigisani maanna ersersinniarpaa. På det her båndet så har jeg skiftet Ilusilersukkat ileqqugut malillugit suliarisartakkagut kisitsisinik taarserpakka. Nunami aggerfigisami eqqaani uuliasiortut anorisaatillu pilersinneqarneri pillugit Oslomi februarimi akerliussutsimik takutitsisoqartoq Maja Carlsen oqaluttuarpoq. Akerliussutsimik takutitsinerminniilli ullut 600 susoqarnikuunnginnera malillugu qiterusiorpoq kisitsisinngorlugit allapalaaliorluni. Oqariartuutaami tassaavoq. Å kjempe for samiske. Saamit pisinnaatitaaffii pillugit akiuunneq. Assitoqqat isumassarsiorfigalugit. Sofia Amundsen amermik mersortartuuvoq. Taanna mersorneq aqqutigalugu aamma oqariartuuteqarpoq. Amminik suli atorluarnerusinnaagaluarpugut. Nalunnginnakku amerlasuut aamma igiinnartartut. Puisiinnaanngitsoq aamma allanik ameqarpoq. Taava imatut nammineq uanga igitassaagaluanik iluatissarninni makkununnga killissinnaavunga. Nuuk Nordisk Kulturfestivalimi peqataaneq Sofia Amundsenimut aamma pissatsisimaarnarpoq. Tiimerpassuit immaqa nipaatsumik sulerusaarsinnaasut tassani takuakka aamma uattulli inuusut suliaqarusaarsinnaasut taamatut. Taava oqaloqatigiikkaangatta paasisariaannaalluta. Ataatsimoorfeqarluta suu, allaanerorujussuarnatik kisianni inuiattut aamma assuutit imaluunniit atisat pinnersaatilluunniit aamma taakku eqqartorutsigit, soorlu soqutigisagut assigiillatik. Nuuk Nordisk Kulturfestivali maajip 25-ani aallartittoq maajip 28-at ilanngullugu ingerlanneqassaaq. Suut allat pilersaarutaanersut nuuknordisk.gl-ikkut paasiniarneqarsinnaapput. Nutaarsiassat tamaanga killeqarput, imaanngilarli KNR-ip aallakaatitsinera tamaanganaasoq nunatsinni silap qanoq innissaanik ilimasaarut tassuugu takutinneqassaaq. Kingorna Qullilerfik, tassa upperisanut tunngasut takutinneqareerpat, Islandimit toqqaannartumik aallakaatitsisoqassaaq. Aqagumi arfininngornerummat aqagu arfininngorneq arfineq pingasunut aallakaatinneqassaaq. Ilisimatitsissutigereersinnaavarput ataasinngorpat pinsip aappaani Qanorooqassanngimmat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.